अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, ze niki Arkanor mari Rohingya ókkol asé, itará lorasora ham hózzo dabai ocúd goittí duk fadde, iínoddá Mog bagir torfóttun torika banai banai zulum goredde híin duniyar muntu nuaibólla tarár torfóttun pablikor hañsé sáñza dedde iínoddá. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, itarár torfóttun Rohingya koumor zulum goredde Mongdum mari híin, ar diba niki Aung San Suu Kyi asé, ibáre sáñza mokoror goijjé de yián golti goijjé fán hoi duniyar torfóttun tuntek goredde iínoddá Amerika adda Saudi Arabor taalukator babote hoiyum buli acá gorí. Eha ziín Arkanor mari basiyóre Rohingya ókkol asé, itarar uore Mogor fain goijjé de zaga híinor mari Moge zulum gorér, ziín military councilor fain goijjá zaga asé, iínor mari military councile zulum ottisari ókkol gorér, dendilla óibo goi hár mikkáttu Rohingya ókkol zulum ottisari ókkol hár, ze niki Aikkafor mari asé de Rohingya hítarar uore ziín military councilor torfóttun saf di rakónor zoriya dabai ocúd gorí no farer, ar ek farattu ek farat aza gorí no farer, lekáfora gorí no farer, ar oinno town ókkolor mari ziín niki ziyól haçiyóre aiccé de Aikkafor mari itarar yó toitta bon gorí rakí military councilor mari training dibolla bala zuri saf ókkol dedde yiánor yó dahá za. Ar ziín niki oinno town ókkolottun Butidong, Mongdor, Ratidongor Rohingya ókkol asé de itarare town híinor mari no de feçai toitta ziyólhánattun eri diyé de Rohingya híinore Aikkafor mari rakíyore ziín niki nojuwan fuain ókkol asé itarare training diyóre military mari golai Mog bagir muntu dibolla buliyóre toiyari ókkol gorédde yiánore dahá zar. Ar ziín basiyot Rohingya ókkol Aikkafot asé de hítara dabai ocúd gorí no farer, ar honó mikká beraitó zai no farer, ar honó ekká dendilla lekáfora oinno state or mari zaiyóre gorá foredde óite gile, endilla yar age Punjelle loiyóre za foitto, ar military council ana tin goronor baade Punjelle ziín niki asé iínore cók goillé yó beca beci endilla muckilati hálot loiyóre samna gorá fore. Ehón Punjelle loi zodi cók goródde óite gile ítarattún ar bar Yangon mari Laogai uñot foóñsai de, éttu zodi sóiyi bottor ódde óite gile kobul goré, no óile kobul no goré, ar diya niki moksod zoruri ham asé yiánore gorí no fare buli hoiyóre yó hoór. Ar héndilla ekkada Punjelle cók goródde óite gile, yáni dorhás goródde óite gile 45 din foijjonto lage, ar híinore date de diyó 45 din buli hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ehón ziín niki Butidongor mari Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagiye endilla beca beci zulum ottisari ókkol gorér, aijja ailla endilla fara fara zai zaiyóre gañçer, baade ziín niki IDP camp banaiyóre bacá mari mariyóre táka faiyé de iínor mari zai zaiyóre endilla fara diya far, baade añárálla hána do, añárálla kura do, añárálla sóol do, guru do, endilla hoi hoiyóre Rohingya ókkolottú suli suliyóre hár ekkada ciz ziín niki Butidongor mari asé de Rohingya asé, iínottún Mog bagiye lizar goi hoódde yiánor yó zana giyé. Ar mosjid modorosa ziín niki asé iínore báñgi felaiyóre bacá mari táikke de héçe mosjid modorosa bañdíbolla kucíc goillé yó endilla Mog bagir torfóttun endilla bon gorí der. Aró Mog bagir torfóttun hoódde tuáñrar moloi ókkole fotowa diyé mosjid bañdá no foré, tuáñra bacár mari nomás fori faribá, eén hoiyóre endilla Mog bagir torfóttun Rohingya ókkolore hoódde yiánor yó dahá zar. Ar ziín niki Mog bagir torfóttun zulum gorédde asé, iínore duniyaye no zane fán endilla midiya ókkolor uore beca beci saf ókkol diyé, hás goríyore ziín Mog bagi asé, itará Mogor uore ziín niki zulúm ottasari ókkol gorér, híinore honó uggúa midiyaye tulé dóite gile, yáto honó ekzone híinor babote leikké, hoiyé, éndilla dóite gile, zar babote hoiyé taríyo sáñza de, ar ze tuillé taríyo sáñza de de, yiánolla buliyóre, Arkanor maré zedún niki Mog bagir torfóttun zulúm ottasari ókkol uçér, íinore duniyar muúntu nuaiyér, bicí bordacor baáre jan kurban zoggói buli hoiyóre éndilla kucíc gorédde, ítarar gín baáir ói aiyér. Ehá duniyar maré fózza dode zaga híinor maré duniya thíyar pablik ziín niki asé, ítarar torfóttun acá gorí táke de ziín niki midiya asé, íinor uore, kintu hítarare edda bon goríyore tarar torfóttun insánor hókkor hélaf am dhabol goríyore gorér, ar pablik ókkolore andáror maré rakér, zulúm ottasari ókkol hódor baáre rakér, ar ziín niki pablikor right to speak, baade right to know ziín niki asé, íinore bon gorónor mani óilde, tara sai sitiyóre dui lombor jenosaid Arkanor maré gorédde yiánore dahá zar buli hoói, éndilla Ruáingga ókkole hoór. Kintu ziín niki Ruáingga forisot, éndilla mochúr óiye de Ruáinggar ektivist buli hoói duniyar muúntu asé, ítara iínor nam nodórer, kiyólla hoilé Mog bagir loiyóre taráttu gom kuwala forer baade éndilla dhoilla bodhoilla torika loiyóre taráttu híin loi inkom ó gorá forer de yiánolla. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara dhor loiyóre éndilla Arkanor maré hókumot gorér, ar ziín midiya ókkol asé, ítara bos faribó, tarár babote yáto militarir hélaf lekí faribó, bos Mog bagilla tarif gorí faribó, Mog bagir uore honó hoda wojá loiyóre éndilla nuksani aiyér de hóbor, bodnam ó de hóbor zodi aiyér de ói gile, iínoré ulda gorí propaganda hísafe lekí faribó de, ei corot loiyóre éndilla Arkanor maré zedún niki Mogor midiya ókkol asé, ítarare éndilla safor uore raikké ar gorí nofaré de ói gile ítarare añzai feler buli hoiyóre éndilla kessú kessú Mogor torfóttun lekédde yiánor yó dahá za. Kintu ziín Ruáinggar midiya asé, ítarar torfóttun saf sutura hoiléyo, íinore arekbar Ruáinggar lidar gólá de ítara inkar gorónor zoriya duniyai yó saf sutura goríyore nolor, ar nize baze zaiyóre yó saik goríbolla kucíc nogorér, ar zaibolla ejazot ó noder buli hoiyóre yó intarnecenal levelor maré dahá za. Ehá, ziín niki DW News, zibá niki intarnecenal midiya asé, ibár maré Aung San Suu Kyi lla buliyóre Argentina kuthor torfóttun warrant bair goijjé de híyan ekkán golti né, ehén hoiyóre uggúa article leikké, zibár maré cúruttu lotiyóre UN General Assembly de Security Council or torfóttun mili zuliyóre éndilla ziín siyasi lidar ókkol, siyasi kedi ókkol asé, ítarare Bormar militarir torfóttun eri dibolla dorhás goijjé de, éndilla kessú maincór hélaf warrant bair goijjé de, yián ekkán sorasor nainsafi, eén hoiyóre yó lekér. Ar ehónor macor maré ziín niki mamela asé, iín Argentina kuthor torfóttun Aung San Suu Kyi r ziyán niki warrant bair goijjé de yián. Ar kuthor torfóttun faisala goijjé de híin genocide odda crime against humanity ziín niki asé, iínor hélaf éndilla 25 zon foijjonto uñsol tokkar zimmadarore sáñza mokoror goijjé, ar hítarare dóribolla warrant bair goijjé. Kintu Argentina kuthor torfóttun zendilla óibo goi hon torika loiyóre goijjé, iínor babote kanunor bútore tákiyóre endilla Aung San Suu Kyi r hélaf warrant bair goijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar ziín niki sobut fottor ókkol ar mozlum ókkol ar ziín niki zulum háiye de endilla Ruáingga ókkolottún boyan ókkol fúnonor baade endilla warrant bair goijjé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá za. Ehá ítara aró hoódde 2017 maré Ruáinggar mamela óilde, ziín niki 2017 thaimor maré zibá Aung San Suu Kyi asé, íbar party yó hókumot gorédde thaim, ar híbar maré fosad ókkol óiye, ar hítara muúmikká no zaite 2016 maré endilla ibá niki Aung San Suu Kyi asé, ibá loiyóre military council loiyóre hotábattára razinama óiyore íbar torfóttun usón gorí hókumot banaiyé, ar ziín niki military asé, inore Min Aung Hlaing e solar, ar pablik asé de inore Aung San Suu Kyi ye solar, en hoiyóre endilla ekkán rasta faiyé baade 2016 9 October or mare ARSA torfottún hamla goronor zoriya security de niki fous ókkol asé, itarar torfottún wafes juab diye, ar 2017 25 August or mare hamla goronor zoriya security fous ókkolor torfottún clearance operation beci zobordos goriyóre solonor zoriya 7 lakor uore Rohingya ókkol Bangladecor mare zaiyóre sahara loi goi, ar inore duniyar torfottún endilla saik ókkol goijje, saik gori baade in genocide óiye né no, inor babote endilla sual ókkol gora foribo, ar inor mare Aung San Suu Kyi zimmadar asé né nai, inor babote yó sual goijje de yiánor yó dahá giyé. Ehá, genocide or mamala mare saá de óite gile 2017 or age lotiyóre, 2017 or age lotiyóre, 2015 or mare, de niki Human Rights Organization Fortify Rights hoó de ibar torfottún bair goijjil de Yale Law School de niki asé, yiánottu Allard K. Lewin or torfottún ziyán niki report bair goijje, yián mutabek Rohingya koumor uore genocide or zulum ókkol ódde héndilla sobut fottor ókkol beca beci asé buli hoi report ibar mare likké. Yani 2017 or age lotiyóre Fortify Rights or torfottún Rohingya koumor uore genocide ódde inor sobut fottor ókkol dahaiye, baade hínore abas kuliyóre duniya thíyaiye hoiyé de hoto dinot hoto digile 2017 baade lotiyóre endilla abas kuliyóre hoónor baade 2019 ot Gambiyar torfottún usong goriyóre UN or mare ICJ ziyán niki asé, yiánot uggúa case file goijje, genocide óiye buli hoi, kintu ICC torfottún, endilla ICJ torfottún genocide óiye né no, inor babote aijjó genocide óiye buli hoi faisala no gore, kintu Fortify Rights baade Brok baade UN or furan hás nomainda Thomas Ojio Quintana itarar torfottún hoódde Rohingya koumor uore genocide óiye de hínor sobut fottor mozbutir sáte asé en hoiyóre Argentina court or mare universal jurisdiction kanun zibá niki asé ibá loiyóre Bormar hókumotor usol tokka zimmadar ókkolor hélaf kes ókkol kúille. Ehá zimmadari luwa zibá niki asé, inor babote saá de óite gile, Aung San Suu Kyi hoóde íba 1990 cúruttu lotiyóre 2017 foijjonto duniya thíyar mare beca beci insanor hókor uggúa nomainda buli hoi mochúr accíl, kintu Rohingya koumore kotole am gorédde endilla crime inor mare endilla ódde híya híba hókumot goijjil, kintu Aung San Suu Kyi torfottún zibá niki hókumotore soladde héndilla thaimor mare militaryr ulda hoibólla íbaye himmot no gore, aró militaryre basaibólla buliyóre The Hague, yani ICJ mare 2019 or mare zaiyóre endilla militaryye crime no gore, decor mare genocide no, kintu insanor hókor ham ókkol óiye, yani war crime ókkol óiye de asé de, ar war crime or sáza ókkol, insaf ókkol añárar decor mare gorí fare, in añárar decot goríyum, ICC ttún kes yiánore no solonnan bála óibo, bair gorí diya zok, en hoiyóre íbar torfottún hoiyé, aró híbaye hoiyé de, endilla thaim híbar mare Bormar security force, pablik ókkolore, baade ze niki ARSA asé, hítara decor bútore átiyar dóijje de Mog ókkol asé de, itarar dormiyani mare ze niki crime ókkol óiye, in war crime óit fare de, genocide ói no fare buli hoi, Financial Times or mare Aung San Suu Kyi torfottún interview diye de, íba mutabek zana giye, aró híbar torfottún ICC re sabut goríbolla buliyóre kucíc goijje de, zibá niki endilla Arkanolla buliyóre ICOE, zibá niki independent commission banaiye, independent hoileyó tarar saborore tara hoóde e torika loiyóre report bair goijje de, endilla dahá giye. Ar report híba mutabek pablikore kotole am goijje, ar fous ókkole becá beci bol estemal goijjé, ar cisbis ókkol hári loiyé, Ruáingga ókkolor gór ókkol borbad de félaiyé, furai diyé dé, endilla riport ókkol Aung San Suu Kyi re ICOE torfóttun endilla riport diyé, kintu jenosaid óiye dé héndilla honó ekkán sobut fottor no fa buli hoi Suu Kyi torfóttun hoiyé dé yíanolla. Jenosaidore endilla ignore goijjé, ar híinore saport goijjé, ar híinore inkar goijjé dé héndilla zimmadar hísabe Suu Kyir hélaf kes kúille dé hían sóiyi ekkán faisala buli hoi. Ruáingga zeén tará niki zulum háiye ar mozlum ókkol hókkor uzu saádde itarár torfóttun endilla hoódde yíanore dahá zar, kintu ze niki Thongking tarár torfóttun bisar diyé dé dibar cómmare sóiyi dile ehón de tommare anatin goronor baade Bormar din endilla NUG asé, itará loi milmilat ór ar tará loi taalukat bála ór, taráttu kessú ze tommare far Aung San Suu Kyi re edda Htin Kyaw re basaibólla buliyóre Thongking or torfóttun endilla bigiriyó zargói buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoór. Añára endilla Aung San Suu Kyi ful zimmadar asé buli hoi kes ommare sobut fottor loiyóre sabmit no gorí Argentina court or torfóttun itará faisala kanun mutabek goijjé dé, añára híinore eri dibolla, niyalai félaibolla buliyóre dorhás goijjí, en hoiyóre endilla giya gorér. Ar híinore ekkán golti goijjé fán lager, yíanore zoldi eri donnán zoruri buli hoi hítara hoódde yíanore yó dahá zar, kintu Ruáingga koum beggúne zane dé Aung San Suu Kyir hókumot, Aung San Suu Kyir order loiyóre endilla Ruáingga koumorore jenosaid gorí aiccé. Ar NLD hoóde híba yó ódode ziín military ókkol asé, itarár torfóttun asól banai, bananor mare cúru goijjé dé military, zibá niki Bomu Arkanor mare mujahed ókkol loiyóre surrender óiye dé, itar torfóttun banaiyé dé. Ite banaiyé dé, kintu niyoli zailé goiyó, endilla militaryr banawoti dé hísabe Aung San Suu Kyi tará banaileyó, endilla ze niki tarár zatiyoti asé, iín Ruáingga Musolman zedún niki asé, iínore beci noforot gorédde hísabe tarár torfóttun furafur sáñti diyé dé yíanore dahá giyé. Baade héndilla ehón duniyai tiyar lorai ókkol beca beci ódde héçe. Ziín Folostin odda Israilor lorai yián ekkán dhoóñr ói zargói de hísabe, ziín Arob dec ókkol asé, itarár ekkán yián dhoóñr zimmadari de yiánolla. Hás goríyore Amerikar torfóttun Israilore ful saport gorédde yiánottun dure aníbolla, ar ziín niki Arob dec ókkol asé, itará ziín Amerikar hókumot asé, itaráre foicá loiyóre lalsi di Folostinor mamalare hál goríbolla kucíc gorédde héçe. Zibá niki Donald Trump asé, íte foóila hókumot solonor baade yó solaibar cómmare ódde foóila sáñtor sófor Saudi Arobor mare goijjé, dusára nomboror zibá niki sófor asé, ibá yó foóila sáñtot Saudi Arobor mare goijjé dé héçe. Endilla Saudi Arob odda Amerikar dormiyani mare ziín niki defense technology ókkol asé, iínore dollar 142 billion dollaror endilla saman ókkol kinibó buli hoiyóre endilla razinama uggúa goto foóru Riyador mare ziín Amerikar zimmadar ókkol odda Saudi Arobor zimmadar ókkolor dormiyani mare sain ókkol goijjé dé yiánore yó zana giyé. Ar Amerikar Washingtonor torfóttun elan mutabek ibá ziín niki defense security systemor cisbis ókkol besa kina óiye, razinama óiye, ibá uggúa duniyai tiyar mare dhoóñr besa kina buli hoiyé. Ar Amerikar Donald Trumpor torfóttun Saudi Arobor Riyador mare zibá niki sófor giyé, ibár mare héndilla razinama ibáre sain goijjé dé yián dahá giyé. Ar héndilla razinama mutabek ziín uottún misail ókkol baade héndilla filing loiyóre mare dé héndilla aircraft ókkol baade ziín filingor zimmadar ókkolor torfóttun ham goríbo dé technology ókkol, baade space technology ókkol ziín niki asé, iíno torki óibolla, baade ziín fanittún navy loiyóre security system asé, baade information technology ókkol asé dé, iínore endilla 142 billion invest goijjé, ar hé dun tiyar kinibó, baade endilla oinno cis ókkol loi edda kulahali company edda endilla Koreanor uore Saudi Arobe Amerikattú kinibó buli hoiyé, aró endilla kulahali 600 billion dollaror Amerika loiyóre yiántun sodori goríbo buli hoiyóre Mohammad bin Salmanor torfóttun hoiyé dé yiánore yó dahá giyé. Ar endilla Amerikar torfóttun Saudi Arob fóde yían bicí bála dustó dec de yíanoré sobut aññí yíanoré daháiyi buli hoói. Endilla zibá niki Donald Trump asé, ítar torfóttun hoiyé, ar zibá niki business tycoon Elon Musk hoóde íte yó Saudi Arobor mazé sófor goijjé, ar goto hailla íte Kataror mazé sófor giyé, baade aijja Dubair mazé sófor zaibou de yíanor yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saite mone hoó de dígile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saite mone hoó de dígile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor zeddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.